Брон хакриеш на торте. Уишканды, кыналды. Уны яны ишкымаган брон нәрсәсе. Карай. Машалла. Вот тана торте. Азы салат исе Аллаһ Таала канча хабы булды. Без халатыбыздан битте бәннән шун мені мақтайып, мен һәм уны мақтаймын деп. Бәлкі фәрістәсін жақсан мені мақтайып. Мен білен білі мақтайып, Аллах-тамын. Қарай, шын нәр оғын енді? Аллах-та Аллах-ын мақтайдесіні ұян. Аллах-та Аллах-ын сіз мақтайып. Аллах-та Аллах бәрсі жәні көріп тұр дегенде, азыр бізіні көріп тұр фәрістәлерден, фәрістәлер бізіні орып, Урашу алды фәрштәне. Қатарына қатар бізді бәрт кәміз ойалып бұлып бұл деген.